Аԥсни Урыстәылеи Ҭырқәтәылеи ҳаамҭазы ирыбжьоу аимадарақәа ирызкыз жәларбжьаратәи аконференциа иалахәыз аекспертцәа азааҭгылеит адипломатиатә, ахәаахәҭра, економикатә уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла иахьазы ахҳәынҭқаррак рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу, ҳаԥхьаҟа дара русеицура еизырҳаразы знеишьақәас ирбо атәы. Аконференциаҿы иазгәаҭан Урыстәылеи Ҭырқәтәылеи ишынхо ҳџьынџьуаа рацәаҩны, убри аҟынтәи арҭ аҳәынҭқаррақәа реизыҟазаашьақәа бзиазар, аҭышәантәалара ыҟазар, уи ҳажәлар реигәныҩра арҭбаараҿы анырра шыҟанаҵо. По инвестициям, если посмотреть, кто занимает первое место? Это Российская Федерация, в вторую очередь Турецкая Республика. Тогда нам стоит ли подумать, маленькая Абхазия, что мы можем делать, как поддержать вот это развивающее отношение и таким образом, чтобы это было интересно и выгодно для Республики Абхазия. Раз 2019 год объявили год культуры, думаю, что можем этот поддержать процесс по линии культуры через наших диаспора, через наших людей. Это будет интересно очень, также, я думаю, и российской, и также турецкой стороны. Также можно поддержать вопрос налаживания среднего бизнеса и народной дипломатии. Ҭырқәтәылеи Урыстәылеи рҟынтәи иааз аекспертцәа азааҭгылеит аҩ-ҳәынҭқаррак реизыҟазаашьақәа рҿы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аиҭакрақәа шыҟоу. Иара убас Аԥсни Ҭырқәтәылеи ирыбжьоу аимадарақәа ирылацәажәо иазгәарҭеит урҭ еиҳа алҵшәа бзиа шроуаз официалтә ҟазшьа рымазҭгьы, Ҭырқәтәыла Аԥсны ахьыԥшымра зханаҵахьазҭгьы. Абхазии приходится бороться за каждое признание, работать с каждым государством, использовать все возможные ресурсы. И хотелось бы, чтобы Абхазия, несмотря на то, что, например, признание Турецкой Республикой Абхазии сегодня, ну, кажется невозможным в силу грузино-турецких отношений, тем не менее проводила такую работу для того, чтобы, когда эти обстоятельства изменятся, Абхазия при поддержке России могла бы такой возможностью воспользоваться. Это бы уже изменило экономическое сотрудничество и гуманитарное. Аҭоурыхдырҩы Сергеи Шамба Аԥсни Урыстәылеи Ҭырқәтәылеи рҭоурых дазааҭгыло иҳәеит еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ирыбжьаз аизыҟазаашьақәа зеиԥшраз, урҭ реиӷьтәразы аганқәа имҩаԥыргоз аусурақәа ртәы. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.